Lahorijan along kuti phli ansose anam kedo kagri kangkrang ahormu kenepdunlo. Amahang kethek mirak a-oso kethitang arkum kedong. Inglongkiri birta pen neli Sami Ruptalin Teronpi, non arju-ik tha birta angton pen. Niphai 21 arni adap Lahorijan along NH 39 atovarpi along Manipur pen kevangbom abus AR 202700 along grams 565 kangri kangkrang ahormu kenepdunlong. Labangso a-drugs anam ador ke kuti phli ta sose puta police atum pachinipon. Labangso ajok banghini abangphu Manipur asor Irengbam Kukil lapen Irengbam Babu Singh drugs mate kangri kangkrang ahormu abeha keklem ajok police nep ingnang cheklo. Monit atum pirthe kachepahemphu atum abang lo bonsita keklem kaheno thu ke marat mareng anta sose. Pini Phre niphai 22 apor porphai 12 anerlo malom Latikahol Iron Bridge adung Diphu High Ilong Park alangroi along oso kethitang arpum kelong keter ahormu kevar asonsi varphit si thekponlong. ব্ৰিজৰ তলত হয় এইটো নদীটো, তাৰ তলতে আমি দেখি পাইছোঁ যে গোটেই এতিয়া আপোনালোকে চাব পাৰে, গোটেই ভিৰ লাগি আছে, চবেও চাই আছে যে মানুহ হৈ কেনে সিহঁতে মানুহৰ অন্তৰ নাথাকাৰ দৰে এনেকে পেলাই দিছে, জাবৰ পেলোৱাৰ দৰে। এতিয়া এই পোৱালিটো চামৰা গৈ আছে, তেজ ৰাঙলী হৈ আছে, আপোনালোকে নিজে চাব পাৰে। সেয়াই আৰু, এইটোৱে কৈ মই সামৰণি মাৰিছোঁ আৰু। Tangte pini birta ke pu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.